Çok selamı vardır. Sağ olasın. Beyim, kervana baskın olmuş. Başınız sağ olsun. Sağ olasın. Dostlar sağ olsun. Eyvallah beyim. Beyim, Noyan domuzu da buralara gelmiş ha. Allah güç ve sabır versin size yiğidim. İnşallah. Buyur yiğidim. Beyim, söylediğin emniyet tedbirlerini aldık. Müsterih olasın. Eyvallah. Buyur beyim. Hakları yemini ihmal edin. Babaya da sahip çıkın. Ertuğrul. Demirhaneye mi gidersin? Evet dayı. Beraber yürüyelim o zaman. Obanızın içine düştüğü bu hal senin içini yakıyor biliyorum. Babanın verdiği vazifeyi oğlumun alması. Kılıç tutan bu elinin bu hale gelmesi. Kabul edilir şey değil. Ama unutma. Ben senin dayınım. Anan benim canımdan bir parçadır. Sen de öyle. Bilesin ki ne seni ne diğer kardeşlerimi evlatlarımdan hiç ayırmam. Tasalanacak, gocunacak bir şey yok. Allah şu eline bir şifa versin hele. Aramıza bir dönesin. Benim size demem o ki... bu topraklarda yaşamak istiyorsak bedel ödemeliyiz. Bu topraklar kanımız dökmeden bize yar olmaz. Halime Hatun'a sahip çık. Onu yalnız bırakma. Doğacak evladınız ananıza da huzur verecektir, obanıza da. Beni anlıyor musun evladım? Eyvallah dayı. Allah sana uzun ömür versin. Velhasıl başımızdaki bu felaketi kendi çıkarına kullanmayacak dürüst bir tüccar ararız. Moğol'un nefesi ensemizde değil. Altını gümüş, gümüşü bakır etmeyecek özü sözü bir adem ol. Allah şahidimdir. Konya'dan Konstantinye'ye kadar gitmediğim çarşı pazar kalmadı. Hayvanlarınız besili, kilimleriniz de insanların gözünü gönlünü açacak kadar gösterişli. Eyvallah. Dokumalarınız da saraylara layık. Kayılarla iş yapmak tüm tüccarların kârınadır beyim. İnşallah anlaşacağız. Bunda hiç şüphem yoktur. İnşallah. Madem iki tarafın da gönlü var, o halde Bismillah deyip başlayalım hemen. Acıkmışsınızdır. Alplerimiz de aşını aldı mı kocabaş? Aldılar beyim. Eyvallah. O vakit biz de başlayabiliriz. Haydi bismillah. Afiyet olsun. Sen ahvalini nasıl görürsün? Gittiğim şehirlerden türlü türlü laflar gelir kulağıma beyim. Lakin nasıl bilmem, bu uğursuzların kışında durmaya niyetleri yok galiba.